729 kHz. Enod sa Bareta, enod sa Gabos. Member KBP, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Ang oras na po, 12:04. Ipinipresentar kan Radyo DZGB ang kabilugan kan mga baretang kinalap kan pinagsarong puwersa kan News Center asin Mega Force Patrol. DZGB Bareta alas 12. DZGB Bareta alas 12. Mga pinakahuring pangyayari sa Kabikolan, sa nasyon asin ibang parte kan kinaban. Ibabareta na ngunyan. DZGB Bareta alas 12. Ngunyan ang sa inyong tagapagbareta. Marahay na udto mga tugang aldaw nin Sabado, Agosto 30, 2025. Ini na po ang Bareta alas 12 asin ako muna ang sa indong para mientras na tagapagbareta. Ako po si Jasmine Baloloy. Headlines kan mga bareta sa lado lokal. DTI Bicol formal na inilansar ang Coconut Trade Fair 2025 sa Sorsogon. 25 milyon pesos kantidad nin mga makinarya para sa mga paraoma na i-distribuir kan DA Bicol. DPWH Bicol tinawan linaw ang gastos sa pagpapakarhay kan tulay sa Kamalig Albay. Sarong personang nagpapabakal nin inadobong karne nin ayam arestado kan Baaw Municipal Police Station sa Camarines Sur. Headlines kan mga bareta sa lado nasyonal. Deputy Speaker asin Antipolo City Representative Ronaldo Puno ibinulgar ang kalokohan sa 2026 NEP. Bako man sana si Senate President Chis Escudero kundi nagkapirapang senatorial candidate nagresibinin campaign fund sa mga kontratista sigon sa Philippine Center of Investigative Journalism. Palasyo sinugo ang PNP na maging alerto sa investigasyon sa flood control projects. Mga kapamilya kan imbuelto sa flood control projects anomalies dapat man na ipa-lifestyle check sigun sa DOJ. Bareta sa ibang nasyon, suspect sa pambabadil sa Minneapolis obsessed sa paggadan sa mga aki sigun sa pulisya. Baretang sports, Alex Yala paldo maski nag-exit na sa US Open. Mga tugang yan ang headlines ngunyan sa detalles enot sa lado lokal. Ang baretang ini hatod sa Indokan. Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan. Formal na inalansar kan Department of Trade and Industry o DTI Bicol ang Sorsogon Coconut Trade Fair 2025 sa Shangri-La Plaza Grand Atrium kanakaaging aldaw. Ibinida sa trade fair ang mga produktong gibo kan micro, small and medium enterprise hali sa Sorsogon. Partikular ang world-class coconut innovation, Bicolano delicacies asin mga produktong sining. Sigun sa DTI Bicol, mapadagos ang nasabing fair sagkod Agosto 31 ngunya na taon. Mientras na pigiinggan yarman kan ahensyaan publiko na mag-atindir asin magbakal nin mga lokal na produkto na gibokan mga Sorsoganon. Ang baretang ini hatod sa Indokan. Plemex for kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Sobra 25 milyon pesos kantidad nin mga makinarya para sa mga parauma ang naresibikan na 13 asosasyon nin mga parauma hali sa Albay, Camarines Norte asin Sur, kasuhapon hali sa Department of Agriculture Bicol. Sa irarom kan rice program kan ahensya, sobra 22 milyon pesos kantidad nin 4-wheel drive tractors. Ang naipanao sa 8 asosasyon sa Albay, mantang naresibiman kan tulo ang sarong combined harvester. Sa irarom kan corn program, sarong sobra 2.4 milyon pesos kantidad nin combined harvester an itinao sa Camarines Norte Integrated Farmers Agriculture Cooperative hali sa Daet Camarines Norte. Katakod kan organic agriculture program,
sobra 342,000 pesos, kantidad nin briquetting machine, Vermi 3 brewer as in shallow tube well, anaresibi kan Bicolandia Organic Coco o Coco Farmers Association, samahan ng mga magsasaka sa Kalalahan as in St. Joseph Vegetables Growers Association Incorporated. Tinaawan linaw kan Department of Public Works and Highways, 2nd District Engineer Office o DPWH 2nd DEO na warang gagastuson ang gobyerno sa pagpapakarhay kanadan niya na tulay sa Purok 5 Ilawod Kamalig Albay. Sigun sa ahensya sa Ngunyan, nagpapadagos ang pagpakarhay kan nasabing tulay. Apara kaini sa ipinaluwas na official statement kan Department o kan DPWH 2nd DEO. Nasasabutan ninda ang inconvenience na darakan insidente. Gusmanan ng dispersos kan ahensya tanganing mapakarhay ini. Magigirumduman kan nakaaging aldaw kan mag-agi ang sarong overloaded na truck sa nasabing tulay na nagkausakan pagkaraot ka ini. Arestado kan mga personahes kan Baaw Municipal Police Station as in Provincial Intelligence Unit Camarines Sur ang sarong personang nagpabakal nin adobo gamit ang karne nin ayam sa Camarines Sur. Basado sa impormasyon na midbid ang suspect na si alias Ate Nance, 52 anyos, may agom as in residente ka na sabing lugar. Bandang alas 3:50 nin pagkahapon kasuhapon. Naaktuhan na nagpapabakal kan karne kan ayam ang suspect sa Zone 6, Barangay San Nicolas, Baaw, Camarines Sur. Nagkakantidad nin 50 pesos an atado. Tulos man na inarestar kan mga personahes ang Baaw Municipal Police Station ang suspect kung sa nasa kustudya naman ini kan istasyon para sa magkakanigong disposisyon. Suminuko sa mga otoridad kan 2nd Albay Provincial Mobile Force Company RPSB Solong Expansion Team Kamalig Municipal Police Station asin iba pang unit ang duwang miyembro nin Communist Terrorist Group o terrorist groups milisyang bayan sa Kamalig Albay ka nakaaging aldaw. Sigun sa impormasyon, namidbid ang mga dating rebelde na sina alias Castro, asin Toto kung saan suminuko ini bandang alas 10:45 nin pagkaaga sa nasabing lugar. Ang pagsuko kan duwang persona katakod ka National Task Force to End Local Communist Armed Conflict, Enhanced Comprehensive Local Integration Program na nag-opresir sa mga dating rebelde nin tsansa tanganing makapagpuon sa giraray nin bagong pamumuhay sa suporta kan gobyerno. Dosing sako nin ukay-ukay, kantidad nin poko mas o menos 120,000 pesos ang nakumpiskar kan Coast Guard Substation Sorsogon sa Matnog Port ka nakaaging aldaw. Sigun sa impormasyon, ang ukay-ukay ipapadara sa Samar. Alagad na sabat ini kan mga otoridad mantang pinagigibo ang routine paneling inspection sa Pantalan. Kan magpalyar na magpahiling nin mga magakanigong dokumentos. Tulos na kinumpiskar ini kan mga otoridad asin nakapag-koordinar sa Bureau of Customs para sa mas hararom na investigasyon asin magkakanigong disposisyon. Katakod ka nagpapadagos na selebrasyon kan Ibalong Festival 2025. Gigibuhon sa Setyembre 1 ang Ibalong International 9-Ball Billiard Tournament 2025 sa Expo Center Legazpi City alas 9 nin pagkaaga. Pagralaban-labanan kan mga partisipantes ang 600,000 pesos na papremyo para sa kampyonato. Mientras ang runner-up naman ang maresibinin 250,000 pesos, pig 75,000 pesos para sa duwang semifinalist, mantang makakaresibi man in 25,000 pesos ang mga quarter-finalist. Para kaini makakakauaman in 15,000 pesos ang mga makakaabot sa top 16, mantang 5,000 naman para sa last 32. Ginibo ka sa bagong aga ang libreng clinic para sa dragon boat, rowing as in stand-up paddling
sa Legazpi Boulevard, Barangay Puro, Legazpi City. Ang aktibidad parte kan selebrasyon kanibalong Dragon Boat Invitational Race na opisyal na pupunan ngunya na aldaw alas 2 nin pagkahapon. Sigun sa entrevista kan DZGB News kay Councilor Alan Ranyola, 23 na teams hali sa man iba-ibang parte kan Pilipinas ang nakatalaan na magralaban-laban para sa pampremyo. Makakakuanin 100,000 pesos ana sa enot na pwesto. 50,000 pesos naman sa ikaduhang pwesto mantang 30,000 pesos ang gaganahan kan ikatulong pwesto. Mga tugang yan ang primerong parte kan Bareta alas 12 sa lado lokal an iba pa makalihis kan nakapirang pagirumdom. Nagustabi ka mo sa Legazpi. Land of brave hearts, bright smile, and the biggest celebration of who we are. Ibalong Festival. It is not just what you see, it's what you feel. The rhythm in our streets, the warmth of our people, and the hero in every Bicolano you'll meet. Ibalong lives in how we stand strong, how we celebrate life, and how we show the world what it means to be a Bicolano. Heroes are not just in stories, they live in all of us. Come to Legazpi, awaken that hero within. This year's celebration is bigger, brighter, and bolder than ever. Opening fireworks display, Ibalong exhibit Art vs. Cancer, Shades of Strength, Ibalong Agri Trade Fair, and Beer Plaza. Grand Opening Parade, Ibalong Festival Boxing Competition, Eucharistic Mass, and Ibalong Opening Concert. Ibalong Tattoo Expo 2025, First Mayor's Cup Ibalong Festival, Open Karate Do Championship, Derby, First Mayor Hisham Ismail Airsoft and Speedball Competition, Baile de Ibalong and Dance Showdown 2025, Vocal Warriors Ibalong and Sing Off 2025 auditions. First Ibalong Digital Animation Competition, Beach Volleyball Tournament, Ibalong Festival Grand Jog Fair 2025, Ibalong Band Fest, Battle of the Bands, and Ibalong Golf Tournament. Ibalong Zumba 2025, the first Ibalong Fun Bike and Fun Run, Car and Motor Show, Ibalong Grassroots Dance Sports Tournament, and DMS Medical and Optical Mission, Table Tennis Tournament, and Dragon Boat Invitational Race, Fort Mayon 360 Bike Challenge, Tahanang Tanghalan and Ibalong Football Tournament, Second National Billiards Tournament, Mutya ng Ibalong Coronation Night, Vocal Warriors Sing-Off Grand Finals, Ibalong Street Dance Competition, First Ibalong Festival Regional Open Pamsay and Kugoroy, and the Grand Finale. Live Bini Concert. At opo, Bini is coming to Legazpi. Kaya, don't miss it! From August 1 to September 6, feel the beat, taste the culture, live the legend, street parades, pageants, concerts, food, and adventure. Ibalong Festival 2025. Mga tugang, abangan ta ang pinakabagong programa digdi sa DZGB Radio. Ang programang mahatod ning mga impormasyon, mga istoryang kapupurutan nin inspirasyon na naidulot kan pagtatrabangan nganing maiangat ang pagkabuhay kan mga Bicolanong paraomang benepisyaryo. Magiribahan kita alas 10:30 hasta alas 11 ning pagkaaga. Magantabay asin maghinanyog sa kape asin baretang agraryo. The Diocese of Legazpi brings you One Voice Part 2. One Voice Part 2, a dinner concert for a cause, featuring the clergy and seminarians of the Diocese of Legazpi with renowned chef, Chef Jesse Sinchoco, as we serve fine dining experience happening on October 10, 2025, 6 p.m. at the Legazpi City Convention Center, LC3. Reserve your seat now. Tickets available at your local parish or donate through our GCash 0917-559-1800 or at our BDO account through the Roman Catholic Bishop of Legazpi Incorporated 0018-1802-4874. Be a benefactor. Support a seminarian. Ang hagad kong pamibi ali sa sendo. Danganing ini sa itong pagtiripo nini, entertainment, at the same time fine dining, lugod mapangyari asin maging mabunga, huli kan sa inong suporta, asin tabang kan sa itong mahal na Diyos. Salamat po! Itagabos may paninimagan sa namagsaro. Itagabos
Yolo Pascual po. Sa ubo at hika, may Plemex Forte syrup and bottles. Pero para sa ginhawang kailangan agad, may Plemex Forte capsule and blister pack. Madaling bitbitin, kayang ibulsa. Gawa sa natural na lagundi na tumutunaw at nagpapalabas ng plema. Convenient na, ginhawa pa. Plemex Forte Lagundi in capsule. Basta lagundi, Plemex. Easy! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Ipadagos na po ang detalyes kan mga bareta ngunyan sa lado nasyonal. Bako sana si Senate President Chis Escudero ang nagresibi ng donasyon, gikan sa kontratista kan gobyerno para sa eleksyon. Sa report, nagluluwas sa investigasyon kan Philippine Center for Investigative Journalism o PCIJ na nagresibi man si Senator Joel Villanueva nin 20 milyon pesos na donasyon para sa 2022 elections hali sa New San Jose Builders Incorporated. Ang nasabing kontratista ang nakakuha nin sobra sa 2 billion pesos na kontrata para sa pagpatindog ni 19-story na opisina kan National Housing Authority kan taong 2021. Sa separadong report kan PCIJ na pagsiirip man sa 2020 o 2013 elections, nagresibi man si Escudero nin 10 milyon pesos hali sa New San Juan Builders asin sa pang 10 milyon pesos hali man sa Tokwing Construction. Siring man sina Senator Bam Aquino, Nancy Binay asin JV Ejercito na nagresibi nin magkakaibang kantidad hali sa nagkapirang kontratista kan Department of Public Works and Highways o DPWH. Ibinulgar ni House Deputy Speaker asin Antipolo City Representative Ronaldo Puno ang nangyari na kalokohan sa 2026 National Expenditure Program o NEP kung saan nawaraan mga proyekto na ipinagproponer kan mga distrito asin napondohan ang mga proyekto na tapos na. Nagtutubod si Puno, nangunyan pa sana dapat magtaram na ang mga kongresista kontra sa mga bako magayon na proseso kan pagtagamanin pondo. Paliwanag ni Puno na ang mga congressional district igwang nakatagamang pondo para sa mga lokal na proyekto asin para sa taong 2026. Iyo ang nasa 150 milyon pesos ang kantidad kaini. Ang mga DPWH District Engineer asin Regional Officer nagsusumitir ng listahan kan proyekto para sa mga congressional district. Nakakuha siya nin kopya kan pigsumitir na listahan kan district asin regional office kan DPWH. Pero kan hilingon kan NEP, waraan mga proyektong ini asin nasa lidahan. Sinabi ni Puno na maging si House Majority Leader asin Ilocos Norte Representative Sandro Marcos an matuang aki kan presidente nagsaparman kaini. An malala iyo ang nangyari kay Marikina City Representative Marcelino Chodoro dahil an mga proyekto sa iyang distrito na tapos nang gibuhon sa giraray na napondohan. Pigrekomendar ni Justice Secretary Jesus Crispin Remulla na dapat isabay man sa lifestyle checks ang mga kapamilya kan mga imbwelto sa flood control projects. Sinabi kan Secretary na ang si Isay man na nakinabang sa illegal na aktibidad, iyo ang parte man sa nasabing anomalya. Magkakanigo na whole government approach na papanindugan kan o papanginotan kan Bureau of Internal Revenue o BIR ang pagsara sa mga record asin ihiras ninda sa mga nag-iimbestigar. Enot kay ni desidido si Presidente Ferdinand Marcos Jr. na imbestigaran ang mga nasa likod kan maanomalyang flood control projects sa nasyon. Ipinag-orden kan Malacanang ang Philippine National Police o PNP na maging alerto asin dai pagpabayaan na makompromiso ang investigasyon kan gobyerno sa kontrobersya sa flood control projects. Kasunod din ka nangyaring insidente kung saan binadil kan riding in tandem ang sarong kontraktor sa Negros Oriental mantang nasa kainitan ang investigasyon kan flood control projects sa nasyon. Sigon kay Palace Press Officer Attorney Claire Castro, napipaimbestigaranan ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. sa Philippine National Police ang insidente asin tinugo na dai pagpabayaan na mautro. Ang siring na insidente tanganing magpadagos ang
pag-aram sa mga imbwelto sa anomalya sa mga proyekto kan gobyerno. Dagdag pa ni Castro, napigko kondenar kan palasyo ang mga violenteng aksyon. Naarogan sinaparkan na badil na kontraktor kaya dapat magkaigwanin hararom na investigasyon sa nangyaring insidente. Dai pinatulan kan Malacanang na pag-revoke kan China as in pag-apod sa Pilipinas bilang troublemaker as in disruptor, may kinaaraman sa naging aktibidad kan puwersa kan Pilipinas as in Australia sa South China Sea. Sinabi ni Palace Press Officer Attorney Claire Castro na dai mapupugulan kan gobyerno kung anuman ang gustong palatawon kan China kontra sa Pilipinas dahil pirmi man nindang pigigibo ang panraraot kapag nagigibo sindanin aberya sa West Philippine Sea. Sinabi niyang libre ang China kung anuman ang sa idang gustong sabihon dahil ang Pilipinas maninindugan sa diretso sa West Philippine Sea. Tinawan nindoon kan opisyal na padagos na nagsusunod ang Pilipinas sa mga pangkinabanale, siring man sa UNCLOS o United Nations Convention on the Law of the Sea as in arbitral ruling na nagpabor sa gobyerno. Sinabi ni Castro na agihon sa diplomatikong paagi ang anuman na isyu may kinaaraman sa West Philippine Sea. Sinangatan in kasong graft kan Office of the Ombudsman si dating Energy Secretary Alfonso Cusi. May kinaaraman kan kontrobersyal na Malampaya Gas Project Deal kung saan pigpaboran ang Udena Corporation kan negosyanteng si Dennis Uy. Sigon sa Ombudsman, nagsuhay ang mga opisyal sa Anti-Graft and Corrupt Practices Act. Kaibahan si Cusi na sinaangatan in one count nin kasong graft, asin sina dating Energy Undersecretaries Donato Junicio Marcos, asin Robert Biron Uy, Assistant Secretary Leonido Jimenez Pulido III, asin Director Cesar Gaba de la Fuente III. Ang kaso nag-ugat sa pigsasabing pagdugot na makontrol kan Udena ang 90% kan Malampaya Natural Gas Project. Bareta sa ibang nasyon, ipinagladawan kan mga investigador ang suspect sa pambabadil sa mga aki sa Minneapolis mantang nagpapangadji sa Annunciation Catholic Church na obsessed sa ideya nin pagadan sa mga aki. Sigon kay Minneapolis Police Chief Brian O'Hara, nagadan kan suspect na si Robin Westman, 23 anyos ang duwang aki mantang 18 ang nalugadan, alagad garong wara nin partikular na motibo ang shooter sa krimen. Kundi garong nagluluwas na ang suspect, dagit sa gabos asin maski padigdi, gusto kan shooter nagadanon ang mga aki. Kinumpirmar man kan sa indang pamilya ang identity kan mga biktima na sina Fletcher Merke, 8 anyos, asin Harper Moisky, 10 anyos. Base sa ipinaluwas na detalye kan mga opisyal, may kinaaraman sa background kan suspect. Dating nag-atindir si Westman sa church school as nagtrabaho man duman an sa iyang ina. Sa sarong news conference, sinabi ni U.S. Attorney General for Minnesota Joseph Thompson na nagpahayag nin dagit ang suspect sa dakol na mga grupo kaibahan na sa Jewish community asin kay U.S. President Donald Trump. Ini ang nakapalaman sa iwinalat na notes kan suspect na nagadan man matapos magbadil sa sadiri. Sigon kay Federal Bureau of Investigation Director Kash Patel, nagwalat ang suspect nin dakol na anti-Catholic asin anti-religious references na nakasurat kadaklan sa Russian Cyrillic alphabet sa mga badil asin notes na nadiskubre kan mga investigador. Ipigladawan man niya ang nasabing pag-atake bilang sarong gibo nin domestic terrorism dara kan pagkadagit. Baretang Sports, daiman sunerte sa ikaduwang round kan 2025 US Open. Gana pa man giraray sa bulsa ang Pinay tennis star na si Alex Yala. Nagpalyar si Yala sa kamot kan Espanyola na si Cristina Buxa sa score na 6-4, 6-3. Kanakaaging aldaw sa court 7 kan USTA Billie Jean King National Tennis Center sa New York City. Pero maski daog sa court, gana man sa premyo ang 20 anyos na tennis player. Base sa prize money, ngunya na taon, sa US Open website,
maresibisiyala nin $154,000 o sobra sa 8 million pesos para sana sa pag-abot niya sa second round kan sikat na Grand Slam tournament. Naimbento kan mga siyentipiko ang sarong pod na ipigkakaag sa toilet bowl o toilet bowl tanganing matest an ihi. Ang Withings U-Scan, nagagamit nin 3 cartridges na may iba-ibang gamit. An enot kayang mag-track o matrack ang menstrual cycle as in fertility. Kansarong persona sa paaginin pagsukol nin hormonal output. Ang ikaduwang cartridge, ang para sa paghiling nin nutritional status ka nagagamit ka ini. Mantang ang ikatulong cartridge para sa home monitoring kan kondisyon nin mga pasyente, clinical trials o para sa medical research. Ang U-Scan, mababakal sa kantidad na $500 o kapareho nin 28,555 pesos. Istoryang naiiba! Sarong Venezuelan social media influencer ang nagpatato sa sarong unggoy. Si Funky Matas, sarong tattoo enthusiast, nakaresibin ng Guinness World Record kan taong 2021 sa pagkakaigwan ng sobra 200 na autograph tattoo sa iyang likod. Kan uminaging mga taon, naibalita sa South America na may unggoy siyang ipapasairarom sa training, tanganing makaukod magtattoo. Sa tabang nin duwang monkey trainer, naturoan ninda ang sarong sadit na unggoy kung paano magkapot nin tattoo machine sa laog sa nanin duwang oras. Sigon kay Matas, ipinatato niya sa iyang bitis ang logo kan NFT project niya na The F8 Club. Flashback! Ngunyan aldaw Agosto 30 taon 1896, idiniklarar ni Spanish Governor General Ramon Blanco ang state of war sa mga probinsya kan Manila, Bulacan, Cavite, Pampanga, Tarlac, Laguna, Batangas at Nueva Ecija dahil kan rebelyon na pinamamayuhan ni Andres Bonifacio. Inatake kan mga rebelde ang Mandaluyong, Sampaloc, Santa Ana, Pandacan, Pateros, Marikina, Caloocan, Makati, asin Taguig. Matapos na madaog ang mga Pilipino sa San Juan del Monte, nagtiripon ang mga rebelde sa Marikina, San Mateo, asin Montalban. Alagad na kuaninda ang mga lugar. Napaatras man sa giraray ang puwersa kan Pilipinas, dahilan kan counterattacks kan mga Espanyol. Mga tugang yan na po ang kabilugan kan Bareta alas 12. Sa pangaran po kan mga nagsururat kan mga Bareta, News Director Mar de la Cruz, katuwang po si Ma'am Jenny Matthew Balyaran asin Ma'am Nicole Ann Gloriani sa Newsbase. Sa lado technical po, nakaibahan ta po dyan si Sir Nems Flora, sa IT si Sir Jerome Nico Martinez. Ako po ang sa indong tagapagbareta. Ako po si Jasmine Baloloy. Salamat kan sa indong pagantabay. Sa indong nadangog ang mga darakulang bareta ngunyan aldaw, ang tabayan ng giraray sa aga.